السلام عليكم ورحمة الله. هلا هلا بالغالين، كيف الحال؟ عساكم طيبين إن شاء الله. هلا والله، الأسماء كثيرة صعب أقرأ كل الأسماء. كيف حالكم؟ إن شاء الله كويسين وطيبين وحلوين. إيه نعم، تأخرت حوالي 6 دقايق، مفروض إنه ما تأخرت. قاعد أشوف الشات في ناس فوق طفشانين، معليش يا شباب. That was not intended. هلا هلا بنورك اف ال جي، هلا فيك، هلا والله. حمزة هلا هلا والله، هلا كيف حالك؟ كريزي نينجا، راشد، سعيد، دار، هلا هلا والله، حياكم الله. اشوفهم حاطين الفان ارت والاشياء هذه، متوقع يعني انهم يسوون شيء زي كذا. الساعة اللي قبل الساعة 7 باقي حوالي 19 دقيقة ويظهر المستخبي، تطلع الحقيقة. زين هلا والله. محمد عثمان هلا هلا. بريدتور، سنتينل، حياكم حياكم. بلو ايون، بلو والله عوجت لساني يا بلو ايون. هلا هلا. محمد دوسري، سنايبر، لورد، هلا هلا والله. يوكي، اولد مين، هلا هلا والله. احد، ابيك اس اي، ايمن، مقتدر، هلا هلا والله. ما شاء الله الكوميونتي كله موجود، كوميونتي حق قناة سبيس بيست. يعطيكم العافية. مساء الخيرات، مساء النور، يا هلا يا هلا فيك. اي فوت 92، هلا هلا. سيرين، هلا يا سيرين. الحقيقة مضحكة. خلينا نشوف ايش يصير، ايش يطلع معهم. ايش رايكم في ديزاين سافثون؟ امس الريفيل، التيزر اللي اعطونا اياه، كيف حسيتوا شكل سافثون وصوتها؟ فرناس وش قصدك بالحقيقة؟ اعترف اني سارس. اندومي والله بنشوف. شوف انا بالنسبة لأوسايرس ما اعتقد ان راح نعرف قبل نهاية السيزن، ما ادري، حسب لسه بيمططون الموضوع، لاني شفته في الصورة واقف ورا الملكة. واصلا متوقع يعني انه ما يبان الا يمكن نهاية السيزن او يمكن مع ويتش كوين، ما ادري، بس شكله لسه باقي الوضع. عليكم السلام لينكوف، ويلكم. جلال بدوي، هلا والله، حياك. بخير الحمد لله، كيف حالك يا جلال؟ اللي ما سمع صوت سافثون بمن المفروض يراجع نفسه. نعم، على الموجود على قناتهم في اليوتيوب حاطين اكثر من لغة، من ضمنها الياباني، صوتها بالياباني رهيب. شفت ابو خميس بعد حاطه امس في تويتر. نفس التسريبات، خاب ظني. بأمانة أنا ما بتكلم في التسريبات ولا أحاول إني أتحاشاها، لكن الفترة الأخيرة صارت كذا، تيجي تفتح تويتر تلاقيها في وجهك، لكن أحاول إني أتحاشاها، وأنصح أي واحد منكم يتحاشاها. يعني إذا يبغى يعيش الجو كامل، يبغى يعيش الغموض كامل ويتفاجأ. شكلها مرة لازم نشوف نطلع عليه أكثر، شكلها مو واضح. إيه هم جايبينها من وراء، بس الواضح إنه عندها أجنحة. يعني تذكروا الجنحان حق أوريكس كانت جنحان كبيرة كذا زي الخفاشة وزي التنين. أجنحة سافثون مختلفة، جاية زي تميل لأنها زي الحشرات، زي العث يمكن، ما أدري، بس أظن إنه هذا كانت أجنحة اللي ورا زي الفستان جاية كذا وراها، ما هو وشاح مثلا او كذا. اتوقع انه اجنحه. جاتني قشعريره، انا نفس الاحساس. اكثر شيء عجبني صوتها، لانه لو تذكروا اوريكس مثلا، مين كمان ابن اوريكس هذاك الثاني، نيكروس، اصواتهم دائما في مؤثرات حاطين عليها، مطلعينها زي الوحش كذا وصراخ اكثر الوقت وحوسه. سافثون صوتها كان واضح، وصوت كذا زي صوت الإنسان طبيعي،
هذا شيء مرة كويس، وهذا بيخلي شخصية سابثون تطلع، لأنه بأمانة حسب القصة حسب اللور شخصية سابثون ما هي بوس اعتيادي، ما هي زي أوريكس، ما هي زي أي أحد ثاني قابلناه من قبل، مختلفة تماما. شخصيتها فيها طبقات يعني إلى الآن بتفاجأ بلاقي في اللور في صفحات مكتوبة سابثون قاعدة تشوف شيء معين، وقاعدة تقول الأشياء اللي هي قاعدة تحس فيها أو إيش ملاحظاتها. فأتوقع أنه بيكون يعني شيء مرة كويس. مو كروتا ما كان يتكلم، ما أذكر أنه في مشاهد لكروتا يتكلم، بس نكروس إذا تذكروا من كان موجود في واحدة من السترايكس اللي في كوكب مارس، وكمان كان موجود في الإضافة، أو مش في الإضافة، في السيزن حق الأرايفل. شوف موظفين دستني 2 قاعدين يتكلموا. إيه صح، لوك سميث. خلينا نسمع. شكرا على التنبيه. I remember finally getting, a friend to play it, and it was like the first dice roll, like some creature like killed his character or something. It was just like the worst possible, like outcome. And I was like in 4th grade or something. But some kids look at the garbage truck and are like, that big, powerful machine. Like that's what I want to be. But to me, it was the deck of cards. Like I want to know how to control that. تكلم بس الروح. Okay. Like that, like power. ملكة لأنها that when people come into it, they أتفق. They leave with a smile on their face or more connected to the people around them. Yeah, I've been doing that forever. It's kind of crazy. أحمد محمد شكرا على السب، يعطيك العافية. Right, I saw games on computers and I was like, wow. My perception, based on all of our time together, has actually been like you are more interested in the making of them in a bunch of ways than playing them. Like playing games isn't like it's not an explicit hobby of yours. Like you're educating عليكم السلام. هلا it's والله. more work, but it's like you're always making stuff. Yeah, I think this is true, and I feel a little bit like guilty about it sometimes. كروتا ما ادري عنده فم ولا لا. بالضبط كروتا ما كان بيتكلم وشكله خربيش كذا مخربشين. Enjoy the making more than the playing, right? Because the number of things أوريكس كان فخم وكل شيء. كلامه في بعض الأوقات كان واضح، بس في معظم الأوقات وقت القتال كان بس صراخ ويهزك وكذا. And so, yeah, what you say is true, and I feel like it's sort of like an addiction that I've had to fight so that I make things that are worthwhile. Because it's, the whole shtick to me is about, touching other people, like somehow. Yeah. So we talked a little bit about kind of the origin. I want to jump ahead again. I'm going to jump to my life, 2004. I remember I finished the campaign for Halo 2, and my friends and I got distracted a bunch by the multiplayer, and I finished it the same night I finished Metal Gear 3. And after I finished both of those games, I went and watched this Vidoc, the documentary that, like, I look at now, and I met a bunch of y'all, and I'm like, oh, I didn't pick up on all the like human suffering in this documentary the first time I watched it. Do I get to sign your? No. Do you remember this? I looked for it actually before I came in today. I don't think I have it anymore. You don't? Yeah, no, I remember the sweatshirt. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Yeah. So this is what is this from? Like, what is this actually? I've like wondered this. Like, what is this? It was just like, what? Yeah, it said Osiris on it. I thought it looked cool, and yeah, I bought it. I have no idea. Sadly. Right. Yeah, I have no idea what it was. Yeah, I still, to this day, I remember the sweatshirt, right? Yeah, and this is this moment that I became like aware that humans make these things. Because otherwise it was like magic, right? There's nothing in 2004 about, look at these developers making stuff that you care about. That's not, like, there wasn't really much of, like, the internet sucked too. Like, you didn't have, like, look, you can access these people, and none of that. It was a totally different time. So I'm watching this documentary, and this dude shows up, and so the paraphrase is like, like the cynical gamers who something doesn't grab us in 5 minutes, we're gonna turn it off. And it was like, I was like, oh my God, it was like I was spoke to. And I have I'm like an English degree. Like, I can't make games. I couldn't write any couldn't write code or anything. I just remember feeling as like a player, like super duper spoke to in that moment. And so we come out of the building a game, like building it by yourself, and talk now about like the team has changed. Like, building teams has changed. Like, the way you think about building teams has changed. The way like in the however many years I've been at Bungie now, in the fifth, like the way the company approaches building teams have changed. Let's go all the way back to Halo 2. Like,
building the team for Halo 1 and Halo 2. Yeah, I mean, I think if like past Jason was here, he would disagree with a lot of stuff that I'm going to say. But I think compared to the intentionality that we, try, sometimes exhibit, know we should have about building teams and how important teams are. Back then, it was almost just this. قاعدين يتكلموا عن ماضي بنجي صح؟ الأشياء اللي أول عندهم بداية دستني وكذا. Then it snowball rolled a little faster and نبي سابثون إيه والله طولوها صراحة. Trying to do their best, trying to recreate the feelings that they had, when they played games, and you can get pretty far on passion and talent, but it sometimes makes things really. بيجي تحديث دستني أعتقد إنه الساعة 8 بيكون في تحديث. ما أدري والله كم حجم التحديث بس 100% في تحديث وفي صيانة أكيد. Yeah, it made Halo 2 super challenging for a bunch of reasons, but اسمه yeah, I don't know. I guess that's okay. Yeah. And past Jason would tell me like, you're an idiot. We were thinking about all that stuff. You just had to learn. But like when I look back, like he wasn't thinking about that stuff. What was he thinking about? أبي أعرف إيش مسار قصتي. إن شاء الله كلنا نبي نعرف. I mean, I think my past self is like not really that sharp because I. Twilight Grayson للتايتن الله يا سلام. I feel. يا سلام. And so I look back and I think that that guy must be. أظن لو رجعوه الحين ما بيكون مشكلة كبيرة لأنه يصير الإنسان يعني يختار بينه وبين مثلا. I didn't know anything. ثواني شباب ثواني معلش. Yeah, I found one of the notebooks from Halo 1. Like that guy wasn't an idiot. Like, I mean, there's stuff that he didn't know, but there's a lot of like super interesting exploration and thought and like possibilities that didn't end up at the game in there. And yeah, so I don't know what to make of that because I feel like I've learned so much, but when I go back, I'm sort of like blown away by what was happening in my mind. Yeah. It's pretty embarrassing when I think about I think about my life in terms of decades and like what are like the big lessons from the decades. And when I like articulate one of the like a lesson from my 30s, it's like so embarrassing. Give me one from yours. Yeah. Oh man. I mean, I really started Destiny 1. I am back. معلش شباب الاتصالات هذه برا مهمة قاعدة تجيني فأحيانا لازم أخذها. راح يتم إعلان عن DLC. هي إضافة expansion بيكون فيها يعني بتكون زي Beyond Light تقريبا أو يمكن أكبر شوي بالنسبة للإضافة. إذا رجعت تواليت جارسون بتشوف كل خبر بالضبط. هو هذه يمكن مشكلة الوحيدة لتواليت جارسون. ولو قلنا انه بينزل لو غيروا فيه ما بيصير تواليت جارسون اللي احنا نعرفه. عارف يخلي الموبيليتي حق التايتن الشيء الخطير اللي في دستني 1. ممكن في هو تأثيره الكبير بالفعل بيكون على البي في سبيس. السلام عليكم شلون كنتم؟ هلا سكوربيون ويلكم يا سكوربيون. نيم باقي يحب بعد الحركات اللي سويتها. Osiris كلهم يحبوك والله. شوف كل فيديو أنزله عن أوسايرس وطلع أدلة ضده وأقول إنه هو كذا هو مثلا هو سابثون هو تيكن هو كذا. دائما في ناس بيقولوا لا أكيد إنه لا في شيء غلط أو كذا. فما عليك في ناس كثير بيحبوا أوسايرس. أنا نفسي ما بكره أوسايرس يعني زي صح نطقطق وصح نعمل ميمز عليه وكذا بس ما أكره الشخصية. الشخصية جدا رهيبة مكتوبة بعناية يعني. بس أظن هم كانوا يبغوا ينقذوا أوسايرس يبغوا ينقذوا شخصية أوسايرس لأنه في البداية كان وضعه مش كويس. أيام دستني 1 نسمع عن أوسايرس إنه شخصية جدا قوية وشخصية خطيرة وإيش أقوى وارلوك أو أقوى يمكن أقوى حسب ما كانوا يقولوا أقوى جارديان تقريبا. لما نزل ما كان بذيك القوة. الكلام حقه ما كان يعني مو مكتوب بعناية. الشخصية ما كان مكتوبة بعناية بصراحة. فأظن الحين يبي يرجعوا لي الأضواء بالطريقة هذه إنه هو سابثون اختطفته بدلت معاه يعني هو الحين في كلام إنه ممكن يكون هو عند سابثون. بعض النظريات يقولون إنه هو عند سابثون هي جاية بالجسم حقه نفس جسمه كل شيء وتاكي عندنا الأخت ومسوي المصايب هذه كلها.
you know, came out, the stuff people were إنما saying to like not admit having they said were that holding like كل ما أشوف المقاطع من السيزن الماضي حق أوسايرس الكلام اللي يقوله كل المشاكل اللي صارت في السيزن حق سبلايسر أوسايرس كان وراها بدون يعني بأمانة في شيء كان باين على الشاشة وشيء مو باين شيء مكتوب في اللور بس اللي يقرأ بين السطور يعرف إنه سوى مشكلة يعني ما أقولكش أنا كنت بنزل فيديو أخير عن الموضوع بعدين قلت مصخت الدعوة طول الوقت أنا أتكلم عنه أوسايرس فقلت لا خلاص كفاية. Local compute never goes away. AR الحين أوسايرس يقول ارحمني خلاص. Like 100%. So on a long enough horizon. كرهت أوسايرس من كلامك؟ لا أبدا أنا ما لا تفهموه إنه هو شخصية لعينة وكذا. أوسايرس فيه أكثر من شيء ممكن يكون يا زي ما قلنا يا إما يكون هو مبدلينه سافثون جاي مكانه هو مسجون في مكان ما ممكن يكون مات ممكن يكون لا هو خرب عاد الحين نكرهه عادي ممكن هو صار شرير يعني أو عنده رؤية مختلفة يعني داركنس كوربتد اللي تبي. لكن طريقة كلامه في السيزن الماضي طريقة كلامه الأشياء اللي كان يسويها الاحتيال اللي قاعد يسويه هذا سابثون هذا مش أوسايرس يعني. أوسايرس أول شخصية كذا واحد نوعا ما كبير في السن يعني ويقول اللي في باله ولا هم واحد عرفت يقول اللي في باله. الحين لا شخصية مختلفة تماما في دائما كأنه في خطة عنده في شيء قاعد يحاول يسويه عرفت. Bungie games someday not the company still there. بس تزال مثل ما سوى قول بسبيكر وتبغى تطلع منه معلومات من عندها ما أظن في معلومات اللي تحتاجها سابثون يعني السبيكر كان ماسكه قول ليش قول كان يبغى يفهم الفلسفة حق الترافلر ليش الترافلر بيعطي اللايت لناس معينين هذا اللي كان يبغى يفهمه غول مع انه كان مركب الجهاز على الترافلر وبيسحب اللايت منه بالقوه بس لما سمع صوت لما سمع كلام السبيكر وقال له اللي يستحق ياخذ اللايت بلا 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 الكلام ذا كله غير رايه قال لا بصير انا استحق اللايت حق الترافلر بخلي الترافلر يعطيني اللايت حقه ما قرر ياخذ اللايت بالقوه الا بعدين في الاخير لما مات السبيكر قتلوا هذاك الخبل وهو رجع قتل شو اسمه الوزير حقه او الكونسلر حقه خلوا كيت 6 في حاله. اولد مين من الناس اللي يقدرون كيت 6 طبعا كثير الكوميونتي ناس كثير يحبون كيت 6 ما فيها كلام كلنا نحب كيت 6 لكن خليني اسالكم سؤال يثير الجدل تحسون اللعبه صارت احسن بعد ما مات كيت؟ عارف شيء صعب المفروض ما أسأله لكن تحسون اللعبة صارت أفضل بعد ما مات كيت من ناحية المهمات من ناحية العمق حق اللعبة قصة بلا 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 أو تحسوا ما في فرق؟ عندك مغيث عنده أبو علي كمان كلهم كويسين وانت بخير وبركة كمان أنا والله ما أعرف أبو علي بس ونعم فيه أعتقد أبو علي يوتيوبر أو ستريمر ماني عارف بس فازلين معروف قناته في يوتيوب معروفة وأبو خميس طبعا ما يحتاج معروف. أبو علي اسم فازلين أوكي تمام حلو. شخصية أسطورية ليتها استمرت. أوكي عليكم السلام. هلا جراي فوكس فواز محمد ويلكم. اتفق جاب العيد اتفق نورين الجميع. طبعا صارت أحسن كروس بيقول أوكي ويلكم يا كروس. هلا ما شاء الله. صارت أسوأ. أوكي ناس يقولوا لا بس ماني عارف ايش يقولوا لا صارت أحسن ولا صارت أسوأ. هل السبيكر مات صحيح ولا مختفي بيطلع يوم من الأيام؟ اللي احنا نعرفه انه مات. كل اللي صار في المشهد هذاك يدل انه مات لكن هل شفنا وجهه هل شفنا دمان نازلة منه وكذا ما شفنا شيء لكن ما تدري. لو كان السبيكر يستحق بيجي جوست ويصحي ويصير جارديان
تشوفه يعني ممكن ياخذ المسار ذا في القصة قدام ويصير جاردن شرير. تخيل بس. صارت مملة. طيب كيد 6 تضحية في سبيس تطور كمان مين؟ كاني شفت كاونت داون. اوه بدينا يلا. قولوا لي الصوت كويس ولا لا؟ صوت العرض. The Destiny team is full of Destiny fans. Folks who came here because Destiny was their favorite hobby. Folks who log out from work in the evening and log in to play with their clan. The team we have today is committed to relentlessly upgrading this game that we all love. We aren't happy with just another mission. Instead, we want to push the limit of quality. اوكي بدوا يمهدوا الحين. يمهدوا بعد شوي بيعطونا الزبدة. Like Expunge and Presage. We are committed to delivering the best mission content that you can play in any game. اللحظة الحاسمة. Having the best feeling action game. Period. And this shows through in the passion that we see for Destiny 2. Since we declared independence 2 years ago, the Destiny community has grown by over 20 million new players, and it continues to grow faster than we ever could have predicted. We're grateful to be a part of this amazing growing community that you all have created. You represent Destiny. You help make it better every year, and you are so welcoming and supportive of every new Guardian that sets foot in the tower. And only a الكلام موجه لكم طبعا. كلامهم هذا. Most of them are in their homes at their desks working hard to bring the next part of Destiny to life. It's a huge honor representing such an incredible team and introducing the next chapter of Destiny 2. So, without further ado, this is the Witch Queen. Oh. Truth is a funny thing. Does it live in the world or in the mind? Is it constant or can it be bent? Who decides what is true in this universe of light and dark? There is no greater power. Tell me, little lights. What is your truth now? Oh my god. Woo! 22-2. Oh my god, James. Savathun is serious. I think she's the most dangerous villain we faced yet. 7 years we've been building up to this moment, and she is finally stepping into the spotlight and showing us who she really is. Ghost Alive, What we know about light and darkness is proving to be way more complex than what we previously thought. There are so many lies, truths, and revelations that we're going to get to in The Witch Queen and the year leading up to it. I mean, we're paying off these narrative threads that go all the way back to Destiny's origins, and we're supporting it with the best content that Destiny has to offer. Definitely, and we've got a lot of awesome content to show today. Let's start with the most mysterious destination yet. Savathun's throne world. This is an uncharted wonderland. عالم عرش سافاثون. It's this place that she's created in her own image, this surreal and majestic light-blessed world. She has this castle that she rules from. It overlooks this dark, swampy underbelly with this lone pyramid ship out there. It's the future world she wanted to create, built atop the darkness that she left behind. And throne worlds, they're a deep part of Destiny lore. Powerful entities create these pocket universes, and when we're there,
We have to play by their rules. But now, our own light powers are being used against us. I mean, she has this whole army of Hive that she's ascended to the light and brought along with her. These are the Hive Guardians, and they are the backbone of her new army. We've talked a lot. Let's show a little. Let's take the first ever look at the Witch Queen gameplay. يلا. منطقة جديدة تماما للعب. Savathun, في عالم عرش the سابثون. Witch Queen, Hive God of cunning and lies. After the death of her brother Oryx, Savathun went into hiding. Not out of fear, of course, but out of strategy. In her greatest trick yet, stealing our most sacred resource. The one thing we thought she could never touch. Light. Oh shit. اوف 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 اوف. ايوه جاردينز خالص من الهايف. كيف تقتل الجارديان؟ لازم تقتل الجوست حقه. Just crush a hive ghost in my hand. Yeah, I mean, we've been defined by the light for so long. This is uncharted territory for us. I mean, we're in strange new places. Like the throne world, it's haunting, but it's gorgeous. It's beautiful. There's a lot to love. There's a few things we saw in the trailer that we haven't talked about yet. Savathun and her lucent brood. This is the biggest threat Guardians have faced yet. So we صار need to عندهم find زي new سوبراتنا weapons بالضبط. to صاروا match their يستخدموا power. اللايت. صاروا جارديانز. The ببساطة. glaive. I love this thing. It's brutal سلاح. and elegant. It's this new energy weapon with melee abilities, mid-range projectiles, and defensive capabilities. It's our first ever first-person melee weapon, and it is such an awesome tool for the battlefield. نايس. حلو. سلاح جديد تماما. The glaive feels so good. Just jump in and unleash these brutal melee combos and transition right to an energy blast. It's really powerful and has a lot of utility. So, we've told you about what the glaive can do. Wow. Now let's talk about how you're going to get your hands on one. These weapons don't come out of chests at the end of missions, and you're not going to find one roaming around the throne world. أتوقع تبنيه. Your first glaive is not going to be found. It's going to be built. Yes. يا كنت Weapon عارف. crafting is coming to Destiny. كرافتنج الأسلحة. Now, chasing weapons has been an integral part of the Destiny Pursuit game since the beginning. And over the years, we've added more deterministic paths to get the rolls that you want on guns. Think things like Umbral engrams and the raid chest. Weapon crafting unlocks the freedom to choose all that and more. أيوة الرمح في الخانة الثانية special. Guns. Now, this is a combat-focused crafting and progression system. That means the more you use these weapons, the more objectives you complete with them, the more you'll level them up, and the more powerful they grow over time. And at launch, here's the awesome thing. You'll be able to craft all Throne World weapons, new raid weapons, and the seasonal weapons. There's just a ton of stuff to do in this system. And the Witch Queen is just the beginning of weapon crafting. We have plans to add more craftable weapons, both legacy and new, throughout the year. We've seen and we've talked about a lot of really cool features, but let's get right into the meat of it. Let's talk about the Witch Queen campaign. I love campaigns. They've always been a cornerstone of the Destiny experience. They're rich, deep stories interwoven with big combat sequences and memorable characters. They take us to remote worlds in our ever-changing universe. And so we're putting extra care into the campaign for the Witch Queen. We want you to feel those goosebumps when you step onto the throne world for the first time and come face to face with Hive Guardians. And every one of the missions has its own unique fantasy. Like, what does it feel like to storm a castle or just go straight into the depths of hell? If you like games with standalone campaigns like Doom, Titanfall 2, God of War, and Halo, then the Witch Queen is for you. So, in addition to our classic normal mode, Legendary is our tougher, aspirational version of the campaign, where the enemies hit harder and respawning is heavily restricted. So
Every battle is a gut punch. Every boss is a worthy adversary. It's gonna hurt. You might tap out. But if you persist and you get to the end, your time will be well rewarded. Whether you want to play solo or with a fire team, the difficulty will scale based on how many people you bring. حلو حلو. لا إضافة جديدة ممتازة. I remember camping out the Predator for Destiny 1. النظام الليجندري واذا زادوا الاشخاص تزيد الصعوبة مثل بعض الالعاب مثل ديفيجن. هذا شيء كويس. سكيل اب. Because you're going to get a high buddy to go up on the shelf with it. شكل سابثون اسطوري، فخامة مش طبيعية صراحة. اوه هذا السبيشال اديشن حق اللعبة. اتوقع جاي معاها تمثال. Oh, Ghost. Okay. Ghost Hive. Wow, that was so cool. Oh, I'm so excited for this Collector's one. edition. And that's not even everything that's in there, too. I know. Those are the hero items, and they're, I think, one of the best ones that we've ever done. Collector's بديك تصلح أسلحة غير رمح. شوف هو ما دام بدأ موضوع الكرافتنج خلاص بيصير بعد كذا في كرافتنج لأسلحة برايمري، بيكون فيه كرافتنج لأسلحة انرجي، بيكون فيه كرافتنج للأسلحة الثانية الباور، وانت ماشي ما دام انفتح هذا الطريق خلاص. شيء كويس صراحة، إضافة حلوة. هذا للمهتمين بالإديشنز هذه الكولكترز. انبسطوا. So at this point, you can see Savathun has been one of our greatest threats, operating behind the scenes for years. You may have heard of her brother, the Taken King, but Savathun is the most dangerous being we've ever faced. She's cunning, elusive, she works in the shadows, so in a way, Savathun is new to all of us. Exactly, and now it's time to finally see this legend reveal herself and change the Destiny universe forever. But when we talk about the overarching story of Destiny, we don't just mean the plot lines or characters that feature release to release. Narrative is a guiding force in Destiny, and we're calling on its rich history of world building, bringing that to the forefront and growing it in a bold new direction. So when you join the game today, you'll experience an immediate call to action alongside millions of your fellow Guardians. During this past year, we watched the results of your actions play out across Destiny's seasonal releases. You've redeemed old foes, brought former enemies to the bargaining table, learned that there's always more than one side to every story, and built alliances no one ever thought possible. And on the largest scale, you'll experience a vast, living, interconnected world of stories that's striving to a greater end. We need you, Guardian. You'll experience this alongside a massive community of Guardians, release after release, together. This is our universe's cosmic purpose. This 10-year journey we've been on since Destiny 1, it's drawing to its dramatic conclusion. The Light and Darkness saga will end. But make no mistake, Destiny 2 will not. We're building not so much to an ending, but more to this transformative moment for Destiny 2's future. Last year, we announced the Witch Queen and the following expansion, Lightfall. And now we're excited to announce the release after Lightfall. Oh, the final chapter in the Light and Darkness saga, Destiny 2, the final shape. It's going to be one wild, continuous ride. Yes, and that ride starts with Season of the Lost. Not only is it the prologue to the Witch Queen, it's your first opportunity to interact with Savathun. But rather than spoil it for you, why don't we take a look? Okay, nice. If we are to survive the coming storm, the tower and the dreaming city must stand united. هذا السيزون الجديد We are surrounded. اللي يبدأ اليوم. A ring of spears pointing inward from the edges of our system. Two Witch queens. Queen is no less dangerous now than she has ever been. We must uncover whatever secrets she knows with the time that we have. Relight the pathways of the Ascendant Plane and guide my people back to me. أوه كأننا صرنا تيكن. خير. There is a malevolent force at work in this plane, Guardian. New exotic quests. New season pass exotic, okay. Your knack for violence is needed. Thor Crucible جديد. وكروس بلاي، اوكي.
Aid the Queen. Rescue the Lost. من هو the Lost؟ هلا والله. With them, I can save us all. أغسطس 14. أوكي اليوم. يعني 9 10 11 موسم بيكون 6 شهور. interconnected world that puts your guardian at the center of the action. We're reaching the end of one journey and the beginning of another. The days of Destiny's biggest story moments happening in lore pages is long gone. تشرب السما ودروع ممكن. Has been hinted at forever. And now it's happening in a season. اوكي هذه السدية او التكنز شايفهم مع الملكة الساحرات ساحرات الأوكن. We're adding aspects and fragments similar to stasis. We'll be starting with the Void subclass update that goes live alongside the Witch Queen. Hello. But the Witch Queen is only the beginning of what's to come, and Season of the Lost is the prologue to that story. It starts off with Marasov's return to the Dreaming City, and with her return, all the awoken technology comes alive. يا سلام. But the Hive God of War, Xivu Arath, has reemerged and has Guardians and Mara in her sights. Guardians must forge a path through the Ascendant Plane to save Mara's lost coven of witches before Xivu Arath can reach them. And to aid you in this task, you'll have the Wayfinder's Compass. The time is at hand. The beacons shine bright and the ley lines are set in place. It's an ancient awoken artifact that gives the wielder the power to uncover pathways, secrets, and treasures within the Ascendant Plane. Hello. There's a plethora of new weapons coming, including a suite of legendary stasis guns that will stop your enemies cold. سلام. بأمانة تغييرات الستيسس حلوة الأسلحة. Like you're a member of Queen Mara's court. And no season is complete without new exotics, and Season of the Lost features one once intended for Aldrin. اديله. Let's take a moment to talk about Trials. So Trials of Osiris is the in-game aspirational PvP activity and more popular than ever. Two of the biggest asks from our community have been adding anti-cheat and adding matchmaking. In Season of the Lost, we're doing both. We've partnered with BattleEye to soft launch the anti-cheat software when Trials goes live Season ناري بأمانة. Also, you'll be able to matchmake with groups of players to form fire teams or solo queue by yourself. And we've remixed بس إنه سيزن طويل 6 شهور. يعني دبل الوقت اللي ياخذه السيزن الطبيعي يعني 3 شهور 3 شهور ونص. We're shifting away from winning matches as a primary way to earn loot, and instead winning individual rounds and completing matches will allow you to earn some rewards. But Going Flawless hasn't changed. So if you want to play those PvP skills, the Flawless chest will still be the أنا كني only قريت place شيء to عنها الأسلحة حق التجميد. ماني متأكد بس أعتقد في الكروسبل وضعها مختلف. I'm so excited Crossplay is going live today. And today is your first opportunity to jump into Destiny with friends on any platform from all over the world playing together. 30 anniversary event حلو. هذا ايفنت حق ال 30 سنة بنجي انهم لهم 30 سنة. عيد ميلاد بنجي. اوكي. اول لحظات دستني 1. هيلو. ما يدعم الكروسبل كروس بلاي في كل شيء بس تقدر تشغله وتطفيه عندك يا خوي. That's my first team. اللاعبين هيلو على الاكس بوكس. As a company that prides itself on taking care of its employees and their significant others and their communities and those who are in need, it's pretty devastating as we look at the racism in America. And our intention is to do better. خصوصا الناس اللي لعبوا هيلو هذه لحظة تاريخية بالنسبة لهم. Fuck racism. We don't just stop with the games that we make, but we really utilize the successes that we've seen Master to Chief. be able to give back in an even greater capacity that spans beyond just the gaming industry. Bungie Foundation, thank you.
pressing button. We're live! Destiny servers are live. This adventure has begun. ديج زمان. ايام دستني 1. This game is going to single-handedly destroy my social life, and I can't wait. For 30 years of friendship. All right, Guardian. Time to kick them where it hurts. اوكي. شكله ايفنت كروس. بيكون في ايفنت كروس بين اللعبتين، بين هيلو وبين دستني. او ما ادري اذا العابهم الثانيه بعد بيسوون كروس، العابهم القديمه. تعاون بين هيلو ودستني، هي اتوقع كذا، اتوقع لان اشوف لقطات كثيره مدخلينها في بعض من هيلو ومن دستني. Anyone want a hug? Hugs? No? No hugs. كيت. How do you follow that? Wow, 30 years. And I remember when Halo first launched, and my friends and I completed the entire campaign in a single epic play session. And as the credits rolled, I knew that Bungie had transformed console gaming forever, and that I would be a lifelong fan. Yeah, it changed how we played games too. I remember getting together with friends for Halo weekend LAN parties. We had so much fun. يعطونا دروع ماستر 30 years of شيف. Bungie games is something special. It's something worth celebrating شوف together. ممكن يكون في So we're gonna ارنمنت have a party in Destiny تعطيك 2. شكل ماستر شيف. Starting this يمكن ما December, we ادري. are launching the Bungie 30th anniversary celebration in Destiny 2. Free for all players, the 30th anniversary celebration will offer a new 6-player matchmate activity. بنجي شركة عظيمة تستحق الاحترام، اختار لها بها على شركات الظلم. اتفق معك يا جيمز And that's just تايم. the beginning. In addition to the free event, players can also purchase the Bungie 30th Anniversary Pack that includes a new treasure-themed 3-player dungeon set on the Cosmodrome within the fabled Loot Cave. Players will plunder its depths to discover an exciting new Thorm-inspired armor set and fan-favorite Destiny 1 weapons like Izaluna and Thousand Yard Stare. It even has the Claymore sword from Myth. Purchasing the pack unlocks a range of awesome Bungie-themed armor ornaments and cosmetics to collect, including ornament sets inspired by the Bungie 30th Anniversary Celebration and Marathon. But the dungeon holds one more secret. The crown jewel of its weaponry is a Destiny 1 classic. Gallahorn is making its long-awaited debut in Destiny 2. عرفت من يوم انهم ورانا Gallahorn قبل شوي عرفت انه We're going to take its بيرجع. iconic status to the next level. Galley has been carefully updated for the Destiny 2 sandbox. So, this December, join your friends and collect exclusive rewards during the Bungie 30th Anniversary Celebration. But the party isn't only happening in Destiny 2. We've partnered with Nerf Limited to create a functional ذبحوا كذا عشان صارت dark-firing مشاكل Gallahorn. مع We'll have more on ممثل. that لا soon. مش صحيح. And that's not all. Here's a look at some of the incredible loot we've made over the years and a sneak peek of what's coming up. ما في لعبة خلتني اتعرف على اصحاب صاروا زي الاخوان. Wow, Lorraine, I can't believe we're celebrating Bungie's 30th anniversary. 30 years. It's incredible. Yeah. I mean, look, think of all the games and products that have come out over these years. Yeah, starting Operation Desert Storm, Pathways into Darkness, Marathon, Myth, Oni, Halo, and Destiny. 7 years of Destiny. It's an amazing journey. So excited. You know, we have a lot of really cool stuff coming up and a lot of other things in the works, of course, as always. Gallahorn. But, Yeah. I mean, what do we Yep. have? We have the Fallen Captain statue, which is incredible. And then we have the خصوصا لاعبين دستني 1 اكيد بينبسطوا انه Gallahorn رجع. Yeah. And my favorite, the Arcadia jump ship. Yeah, I get goosebumps just thinking about that. You know, it really gives me that nostalgia from Destiny 1. And so I think it's a great way we're going to celebrate not only ماوس Bungie's وكيبورد مع 30-year الكروس بلاي في heritage, سوني. but ما the انا ما اعرف 7-year موضوع الكروس heritage of Destiny. And it definitely gives اعتقد you the الماوس feels. وكيبورد ما له دخل في الكروس بلاي. قصدك انت تقدر تركب ماوس وكيبورد على البلاي ستيشن؟
اتوقع الميزه دي موجوده في البلاي ستيشن، ماني متاكد بس اعتقد موجوده اوريدي. Thank you for being on this journey with us, whether it started this year كم سعر السيزون الجديد؟ اتوقع ب 10. We just started talking about the Witch Queen today. You've got our first peek at weapon crafting, our definitively Destiny campaign, the glaive, and a year full of updates to all our light-based subclasses. All of this and more is coming alongside Savathun's long-awaited arrival front and center to the Destiny universe. The Witch Queen marks an acceleration in our story, heading towards the conclusion of the Light and Dark saga, and we're so excited for everyone to join us on this epic adventure in the Witch Queen, Lightfall, the final shape, and beyond. And the Witch Queen's going to kick off another amazing year of Destiny with 4 great seasons packed with all of the narrative, events, and rewards that you've come to expect from us. Hello. But there's even more coming next year than just our new seasons. The deluxe edition of the Witch Queen will also include 2 brand new dungeons to be released in 2022. And we're also going to be remastering another classic Destiny 1 raid and releasing it free for all players. This means going forward, starting this December with our 30th anniversary event, there will be a new piece of raid or dungeon content in the game every 3 months. In 2022, we will also be adding legacy rotations for raids and ترى قالوا شيء مرة غريب. Every week, there will be new ways to earn rewards in both the latest and greatest content and raids and dungeons from the past. If you love amazing in-game content, we want to prove that no other game offers more quality and more variety than Destiny 2. We hope that you've enjoyed a look into the future of Destiny 2. Witch Queen pre-orders are available wherever you play Destiny. Crossplay is live on all devices, and Season of the Lost kicks off today. See you in game. اوكي. مطولين على دستني 3. نعم مطولين. بعد ويتش كوين في لايت فول، وبعد لايت فول في اضافه كمان اسمها فاينل شيب، وبعدها كاتبين بياند، ما ندري ايش بياند ايش بيجي بعدها. شوفوا تريلر حق ويتش كوين اللي ما شافه. يخرب بيتها، شكلها فظيع ومرعب. وين افخم من شو اسمه ذا بكثير من اوركس. هذا الفينيشر شكله، تمسك الجوست وتكسره. لا مو معقول. شيء قشعريرة بمعنى الكلمة بصراحة. أبدعوا. لسه اللعبة عمرها طويل. أي واضح إنه اللعبة لسه مطولة. أنا كنت متوقع، لأنه كان موضوع ال10 سنين هذا كان أيام أكتيفيجن وما أكتيفيجن. الحين خلاص طلعوا من أكتيفيجن، شغالين لحالهم. ليش إنه اللعبة ما دام إنه في لسه لها في مجال إنهم يحطوا فيها أشياء وفي مجال إنه يسووا منها شيء يعني. عرفت؟ شكلها بداية 30 جيجا. لا ما أتوقع أقل يعني. لكن شيء حلو، ويتش كوين بيجي معاها 4 سيزونز أو 4 مواسم. السنة هذه جانا بعد بيوند لايت كم 3 مواسم. سيزون اوف ذا هانت، سيزون اوف ذا وورثي، وسيزون اوف ذا سبلايسر. أو لا 4 برضو. أي صح، سيزون هذا ما حسبته. لا 4 بالفعل. اوكي انترستينج. ايه ايش الشيء الغريب اللي قالوه؟ اوكي انا سمعت حاجة ماني متأكد، يمكن اكون سمعتها غلط، بس قال الناس اللي بيشتروا الديلوكس، نسخة الديلوكس، بيحصلوا دنجنين زيادة. مو معقول. انا احد منكم سمعها؟ أنا سمعت هذه، الناس اللي حتشتري الديلوكس حيحصلوا شو اسمه، حتجيهم دنجن زيادة أو دنجنين، بس ما أعتقد يعني يسوي شيء زي كذا، إلا إذا كان بتكون اكسكلوسيف مثلا للناس اللي اشتروا الديلوكس وبعدين تنزل للباقي، ما أدري. 1000 يارد موجود بيكون إيه بيرجع. كيف ألعب الإضافات اللي قدام؟ خلينا نبدأ نبحث نشوف السيزن كم نزلينه.
الجزء الثاني جاء اتفاقية اكتيفيجن اللي هي مفروض اضافات كمان. يب بالضبط. تغير الوضع الحين خلاص، اكتيفيجن راحوا فالوضع تغير، عرفت؟ خلينا نشوف الإضافات. إذا أحد منكم طلع شيء لينك أو كذا يعطينا إياه عشان نعرضه بسرعة. نشوف دستني 2 Bungie.net. اوكي calendar season pass progress boost. كيف العب اضافات الحرب الحمراء؟ هذه في اللعبه موجوده عندك، تقدر تروح تاخذ كويست اسمه نيو لايت وتاخذ الكوستات القديمه من عند اميندا هوليداي وتقدر تلعب. جالهون اسطوره مثل الاناركي. انا في تصوري جالهون على ايام دستني 1 كان شيء اسطوري، بس الحين في دستني 2 بيكون شوي يعني في منافسه قويه بامانه. عندك اسلحه كثيره واسلحه قويه بحقيقه، جدا جدا اسلحه كثيره وقويه، فالوضع مختلف الان. حصريه مؤقته، اي انا اتوقع كذا، اتوقع حصريه مؤقته للناس اللي ياخذوا ديلوكس. ما في سبس كلاس جديد، ما قالوا شيء عن السبس كلاس، بس ايش اقول لك، تكلموا عن التغييرات اللي بتصير في السب كلاسز حقه اللايت. مثلا بيبدوا عندك بسب كلاس الفويد بيصير فراجمنتس والكلام هذا، اسبكتس وفراجمنتس، يصير مثل نفس طريقه الستيسس. هذا من ويتش كوين مع ويتش كوين، يعني بعد 5 شهور تقريبا او 4 شهور. هذا اول سب كلاس بيغيروا فيه، لكن انا متوقع، يعني توقعي انا 100% بيكون في سب كلاس جديد. ما قالوا عنه شيء، بس توقع انه بيكون في سب كلاس جديد. بس غريبه فعلا انه ما عرضونا السب كلاس الجديد. بالعاده في الريفيلز حق الاضافات الكبيره بيورونا السب كلاس الجديد، عرفت؟ انا تمنيت يرجعون السيوف القديمه دارك درينكر. اوه ايام زمان خطيره كانت السيوف هذيك. ممكن ما تدري، يمكن يرجعونها. لكن في موضوع الكرافتنج انا صراحه تحمس له كثير. يعني الحين حاطين لك اسلحه السبيشل، سلاح في السبيشل نازل زي الرمح، في نفس الوقت الرمح بعد ما تضرب فيه اعتقد انه ينشحن تقدر تطلق فيه. هذا شيء اسطوري بامانه، شيء اسطوري. والسيف انت يعني هو الرمح هذا انت لازم تصنعه. يعني اتوقع انه من الدنجنز بتجمع القطع حقته وبعدين تبنيه. هذا شيء جدا جدا رهيب، بيزيد كذا طبقة زيادة في المتعة حق اللعبة اللي هو الكرافتنج. قس على ذلك بعد كذا بيجيك اكيد كرافتنج لاسلحة ثانية، بيجيك كرافتنج للهاند كانونز، بيجيك كرافتنج لاوتو رايفلز، يو نيم ات على قولتهم. بيصير في تنوع كبير. كوستات سافاثون تعيش الهاف، قوتها لايت لو دارك. لايت يا بريديتور، لايت. انت لو شفت خلينا نرجع نحاول نشغل المقطع ثاني مرة ونشوف. لايت ويستخدموا سوبرات، يعني زي سوبرات الجارديان. يعني كأني شفت بعض السوبرات اللي الجارديان يستخدمها بالفعل يعني. Powerful entities create these pocket universes, and when we're there. ايه شوف هنا. هذا السلاح
حلو سلاح تطلق فيه وتطعن فيه برضو، يعني شيء جميل. شفت لما قلت لكم انه سافثون قاعده تدرس الجارديان، سافثون قاعده تدرس الجارديانز بالليل اللامنتهي وتواجدها في المدينه، كل هذه الاشياء قاعده تتعلم اشياء، تتعلم اشياء عن اللايت، عن الترافلر، وهذه النتيجه الحين صارت تستخدم اللايت للوقت. نفس السترايكر، اي بالضبط يا فيصل مطلق. كان شفت شيء زي السترايكر، وشفت برضو البراج حقت هانتر، السب كلاس السولر. نرجع عنده. لا سافثون صراحة تغلبوا على أنفسهم، فخامة على وجه مرعب كلها وانت ماشي. متى حجم التحديث؟ أحد منكم نزل عند التحديث يعطينا خبر يا شباب عشان نحمل التحديث كلنا. أعتقد إنه الساعة 8 التحديث بس مو متأكد. Pre-order now. Oh my God, James. نفسهم هم يتكلموا الديفلوبرز حق بنجي، تحس حماس كذا هم فيهم قشعريرة هم يتكلموا. The glaive feels so good. Just jump in and unleash these brutal melee combos and transition right to an energy blast. سيرفرات مسكرة؟ اوكي، هو تقريبا الساعة 8، الساعة 8 راح ينزل التحديث. 8 اي بالضبط، محمد يقول الساعة 8 باقي 30 دقيقة. نايس. These weapons don't come out of chests at the end of missions, and you're not going to find one roaming around the throne world. Your first glaive is, and every one of the missions has in a ball and coolest armor in the game. Pressing button. أنا أبغى المكان اللي كان فيه سوبرات. This is ايوه هنا هنا لما الجوست انطلقوا صاروا يصحوا الهايف. اوكي هذا تريلر. عندي احساس ايكورا اللي حتقتلها، مو حتى الملكة مرصاف. Does it live in the world or in the mind? تخيلوا انه عشان نقتل سافثون بنضطر انه نقضي على اللايت، ندمر الترافلر. تخيل تقدر تصير يعني تسوي هايف، كان بسبب الحروب والغارات اللي صارت بين الهايف والجاردن، قدرت تستخدم الجوستات تحولها لصالحها. اتوقع كذا. والله ما ادري يا اخوك، ما ادري كيف سوت كذا، بس زي ما بقول لك هو تواجدها في المدينة والليل اللامنتهي هذا ما كان عبث، هذا كانت شغالة. احنا نحسب انه كان لايت وكذا وبس نايت ولازم نشيل الليل اللامنتهي والكلام ده، وهي كانت شغالة على شيء بالفعل يعني. What is your truth now? لا شيء فظيع صراحة. Oh my God, James. شيء فظيع.
موسم سابق كورا قالت انه هي اللي تريد تقتل سابثون بنفسها. بالضبط، قالت انه راح تزرع براكسس فاير سورد ان هير تشست. بالضبط، صادق. فهي اخذت سابثون قويه مره، والشركه تورط ما تعرف كيف تنهي قصتها وراح تنهي قصتها. لا طبعا ما توصل هالمواصيل يا اخوي. متى ترافلر يسحب علينا؟ ترافلر عنده ماضي اسود بالهرب، يترك الشعوب اللي هو كان يدعمها ويهرب. سواها في الفولن، ما ادري سواها في مين كمان. سواها في الفولن وحاول يقتل الهايف في عالمهم على فكرة. الهايف في كوكبهم الفاندمنت، الكوكب مغطى تقريبا كوكب بحري، وفيه عندهم الكائنات اللي هي الورمز موجودة في أعماق المحيطات حقتهم. ففي فترة ما الترافلر حاول أنه يمسح كل الكائنات اللي على الكوكب، اللي هم طبعا مين معظمهم مين اللي هم الهايف ومعهم كم سبيسيس ثانية. حاول يمسحهم كلهم عشان ما يتواصلوا مع اللي هم الديب أو الورمز، وعشان الورمز ما يطلع بلاهم ومشاكلهم للعالم زي ما الحين طلع، زي ما سابثون عندها الورم، وأوركس قبلها، وكل الهايف عندهم الورمز صاروا يستخدموها. فالهايف عندهم ثار قديم مع ترافلر حاول يقتلهم هم لسه قبل ما يمتلكوا أي شيء من القوة حقتهم. في جارديان متحول هايف؟ لا، هم الهايف صاروا جارديانز ببساطة. الهايف صاروا جارديانز، صار عندهم جوستس، صاروا يستخدموا اللايت. صار لما الحين الفكرة ايش؟ انه لما تقتل هايف، مش كلهم طبعا، اللي هم منهم اللي عندهم الجوست، اذا قتلته الجوست يقدر يصحيه. أوساريس دليل الجوست هو كان يدرس كيف يكتم لايت بسلاح الكابال. يا ممكن، ايوه هذا ممكن صح. هذه والله فكرة عميقة بصراحة. يمكن يكون أوساريس مظلوم بعد كل هذا، يمكن من يدري، يكون هو كان عارف عن سابثون وقاعد يضبط الوضع، ولا ممكن يكون لازم ارجع على أوساريس. ما فيه انه بريء، لا ما فيه. يمكن يكون قاعد يدرس الموضوع انه ما يستخدم على الجوست حق الهايف بعدين، انه الحين الجوست حق الهايف ما تقدر تستخدم عليهم السلاح هذا. ممكن، ما ادري. في حشاية جديدة تجيب مع سابثون. الحين الوحوش اللي مع سابثون صاروا يستخدموا اللايت، عندهم جوست يصحيهم زي الجاردين ببساطة. هذا النوع الجديد من الوحوش، يكون عندهم لايت، يستخدموا سوبر، عندهم سوبر يقدر يقلت عليك وكل الكلام ده. ممكن نشوف أوركس وكروتا يصحيهم الجوست. ما راح تصحيهم سابثون، ما راح تصحيهم لأنه هي مبسوطة أنهم ماتوا أصلا. أوركس يوم مات هي سيطرت على كل شيء، وكروتا لما كان موجود باقي الحلفاء حق كروتا، الناس اللي سبورت كروتا وبنات كروتا، هي برضو في شادو كيب قتلتهم كلهم، خدعتهم عشان احنا نيجي نقتلهم، وبالفعل احنا رحنا قتلناهم. فهي ما هي حليفة لا لكروتا ولا لأوركس. ما لقيتها في المتجر؟ ما لها كأنك تسوي فينيشر بدون نقول شيء جميل. ايه هو شكله زي الفينيشنج موف، فينيشر. بنت مرقوص مالها كان تحافظ على أوساريس. لا، نتمنى انه يكون بريء، نتمنى انه أوساريس يكون بريء ان شاء الله، لكن حذفة حصى بعيدة جدا هذه. ما لقيت المدرسة حق السوني لو تكوين بري اوردر، بينزلونها بعد شوي. يضحك نايف. مو بريء. بس تعرف أوساريس يشتغل بروحه وما يحتاج احد معاه، بصير وارك في صرفات هانتر. ما فهمت ايش الفكرة يا بريديتور، معلش. متى تحديث السيزن؟ التحديث ينزل الساعة 8 المفروض، بعد ربع ساعة يا خوي. يمكن أوساريس قاعد يحاول يتصالح مع سابثون عشان تعطيه جوست وما يموت. هذا يخليني أفكر، يعني إذا سابثون عرفت كيف تستخدم اللايت عن طريق جوستس
ويصحوا يرجعوا المخلوقات للحياة. ما يقدر الباقيين يسووا نفس الشيء، سواء كان بشر سواء كان أي مخلوقات ثانية، كابال، أي أحد. خلينا نقول مثلا الإليكسني مثلا. يعني صار الموضوع كذا أنه علم معين واستخدمته هي الحين، مو أنه ترافلر وزي الإله ويعطيه الناس معينين واختيار وكذا، لا صار كأنه علم. بيني وبينك الجوست لما تشوفه من أول شكله زي الجهاز، يعني كأنه جهاز، وحتى ترافلر نفسه جهاز، يعني ما هو ما أدري. فأكيد سابثون عرفت شيء إحنا لسه ما نعرفه عن هذا الموضوع، عشان كذا قدرت إنه تجيب جوستس لنفسها يمكن للهايف كلهم. مستحيل. صلاح الدين عربي؟ لا، هم مستخدمين اسماء كثيره عربيه، لانه على اساس انه اهل المدينه خليط من انحاء العالم، يعني ما هم من مكان معين، خليط ثقافات. روتا قديما قتل الاخت سابتون واخته شبر، رجع لهم وتيكن. قصدك اوريكس؟ إذا بريء بيكون زي أخو الملكة مسيطر عليه الداركنس. ممكن نقول وحين يدرس الله دراسة عميقة هي سابثون. بالفعل سابثون، أنا من أول بقول سابثون قاعدة تسوي شيء في المدينة. كل الأشياء اللي قاعدة تسويها في المدينة وقريب من الجاردينز ما هي كذا من فراغ. و100% هي عرفت شيء عن الدارك وعن اللايت احنا ما نعرفه لسه، وراح يوضح مع الإضافة. بأمانة متحمس للسيزن هذا كثير. واضح انه في كمية قصة مش طبيعية. بيكون في نهاية قصة الدريمينج سيتي، بيعطينا فكرة أكثر عن سابثون، بيعطينا فكرة أكثر عن الملكة، عن الأووكن. واتمنى ينزل اوريجين ستوري للاووكن، ان نعرف قصتهم البدايه، ايش اللي صار بالضبط. احنا عندنا نعرف معلومات، بس ودي اعرف بالضبط ايش اللي صار. عندي سؤال من زمان ما عرفت جوابه للحين. الترافلر مين صنعه؟ ما حد يعرف يا اخوي، ما في اي معلومات عن هذا الموضوع. مين صنع الترافلر ومين صنع مثلا السفن المثلثه؟ ما حد يعرف. الاضافه نزلت $79. خلينا نفتح نشوف وين نزلت. إذا عندك لينك عطنا إياه. أوكي، دستني ويتش كوين DLC. مو قاعد يطلع لي شيء صراحة. المتاجر حتى متجر بنجي غريبة. يكثرون الدنجن ويقللون الريدات. كم أخ لي أوركس؟ هم 3 اللي هم زيفو أراث وسابثون وأوركس. فلسه في الأختين اللي هم زيفو أراث وسابثون، هذول لسه عايشين. أتوقع أن العالم اللي أخذته من نيكروس له علاقة بالجوست. تقصد أيوة العلم، أيوة اللي هو النكرومانسي. يا ليش لا، إعادة الإحياء. ممكن احتمال جدا جدا كبير. هذه فكرة جدا جدا خطيرة يا خوي. عمر الساير. هل ترون ما أدري إن الهايف يستعملون اللايت وهو يدري بياخذ؟ إذا نشوف الحين إذا جات الإضافة راح نعرف إيش اللي صاير بالضبط من اللايت مع اللايت يعني والترافلر وكذا. أتوقع ننهي قوة التيكن في السيزن الجاي. لها شيء براد ما شفنا. أنا أتوقع ننهي اللعنة في السيزن هذا.
قوة التيكم سيزون. هل كيد 6 كان بشري؟ كيد 6 كان إكسو. الإكسو هم زي ما تقول عقل البشر أو كيان البشر حاطينه في آلة، فهو تفكيره تفكير بشر وعادي يصير عنده ذكريات وكذا، وهذا بس جسمه آلي. الدارك احنا ما نعرف عنه، لكن هل سابثون واللي زيها يعرفون كل شيء عن الدارك؟ سابثون 100% تعرف أشياء أكثر منا، بس هل تعرف كل شيء ولا لا ما ندري، بس هي أكيد تعرف أكثر منا. مساكم الله بالخير. مساك بالنور. هلا راجر عمر. هلا هلا والله. 150 على ستيم. اوكي. كيت 6 بشري موجوده، نزلت على سوني 5. اوكي حاليا حق قال لهم. طيب وش وضع زيفو اراث؟ وينها زيفو اراث؟ راح نشوفها، او على الاقل راح نشوف القوات حقتها، الجيش حقها في السيزن هذا، في سيزن اوف ذا لاست. صح، سيزن اوف ذا لاست. منهم اللاست؟ في احد ضايع واحنا بنروح ندور عنه، انا ماني عارف. هل هم الساحرات؟ الساحرات حق الملكة؟ والله يا خوفي انه شو اسمه هذا اوسايرس بالفعل سابثون، والحين جاء عند الملكة، والملكة نفس الشيء ما تدري انه هو. بيكون مصيبة. بس كيف بيبرر موقفه أوسايرس؟ يعني هو كان عندنا هناك في المدينة، وآخر الحلقة الأخيرة على قولتهم في السيزن يوم علم لكشمي كيف تفتح البوابة، وبعدين هرب، ولكشمي قالت له أنه هو علمها. إيش التبرير اللي ممكن يقوله أوسايرس؟ عشان يعني أنه أنا سويت كذا عشان كذا، عشان يبقى مع الملكة بالشكل هذا، لأنه واضح واقف مع الملكة كأنه بيعطيها، يعني بيساعدها أو كذا، كأنه مستشار. اشتريتها على 80. نكرس ما أدري ممكن نشوفه أو لا. هو مات في عالم العرش أو في الأسندنت بلين. المفروض اللي يموت هناك ما عاد يرجع، يعني زي الجاردين لما تكسر الجوست حقه خلاص وتقتله انتهى. الهايف او اي احد عنده ascendant plane او عالم عرش، اذا قتلته هناك في عالم العرش حقه خلاص ما يرجع. الزارس كلهم يلوموك، هو على هم حمايته. حنا ضايعين وقاعدين ندور على الحقيقة، عشان كذا اسمه Season of the Lost. لا، هم قالوا انه في احد احنا بندور عنه، احد ضايع. في حاجتين، في ساحرات احنا بندور عليهم قبل ما توصل لهم زيفو اراث، اللي هم التكينز الساحرات. الظاهر في مجموعة جديدة من الساحرات موجودين في دريمينج سيتي بس متخبين أو كذا، غير سدية وهذول اللي كانوا مع الملكة من أول. فهذول بتوصل لهم زيفو أراث، تحاولنا توصل لهم وإحنا نحاول نوصل لهم، فإحنا نحاول نوصل قبل ما زيفو أراث توصل لهم. ما أدري هي بتقتلهم، بتمسكهم، بتاخذ منهم شيء، ماني عارف. بس راح نعرف قصة السيزن هذا. هل هم ذا لاست المقصود فيهم؟ والله في أحد ثاني إحنا بنبحث عنه، ما أدري. مستحيل اللايت وصل للهايف. والله يا خوي ظاهر انه وصل، ظاهر، لانه سابثون وهي تقول لما كانت تتكلم كانها بتتريق، لما تتكلم عن الدارك واللايت كانها كانت تتريق علينا، كانها تقول انها ايش رايك الحين كذا ببساطه. هي كانت تقول ايش رايكم يا حقين اللايت لما كذا فكت الجوستس. فأعتقد أنه الجوستس بالفعل يستخدموا اللايت. هو لايت الترافلر، هو شيء هي تعلمته جديد، هل هو ما ندري، لكن مسير الموية تكذب الغطاس على قولتهم.
طيب انا راح انهي البث وراح اجهز لكم فيديو على كيفكم ان شاء الله نتكلم فيه عن ما ادري عن القصه، ايش نتوقع يكون في موجود في القصه او كذا، وراح احاول انزل لكم اليوم ان شاء الله. تقييمي للعرض، العرض جنني بامانه، جاني صداع من الحماس. جاتني قشعريرة مش طبيعية صراحة لما شفت سابثون، لما شفت الجوستس، لما شفت الأشياء الثانية، حتى السيزن الملكة، يكون شيء جميل بأمانة. السيزن 15 آخر سيزن الإضافة، نعم هو آخر سيزن. الإضافة الجديدة راح تنزل يوم 22 فبراير. السيزن ينتهي يوم 22 فبراير، يعني نفس اليوم اللي تنزل فيه الإضافة إن شاء الله. فالسيزن هذا طويل، 5 شهور ونص حاجة زي كذا يعني. 6 شهور. الله يعافيكم ويعطيكم العافية جميعا. شكرا لكم على حضوركم، شكرا على دعمكم بأمانة في البث هذا وحتى من قبل في فيديوهات اليوتيوب. بدونكم سبيس بيس ولا شيء بأمانة، يعني بكل صدق أقولها لكم، بدونكم سبيس بيس ولا شيء. أنتوا اللي قاعدين تدعموا القناة ما شاء الله تبارك الله، وقاعدين تطلعوا الفيديوز وقاعدين تطلعوا بكل شيء احنا قاعدين نسوي في الكوميونتي. الله يعطيكم العافية. في مشهد بداية دستني 2 متحدث تاور قال لزعيم الكابال الترافل ما يتأخذ، ما راح تقدر تاخذه. اي هذا غول لما تكلم مع السبيكر اساس اللايت وما ادري ايش من الكلام ده. يعطيكم العافية. يلا اشوفكم على خير ان شاء الله، في امان الله يا اساطير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.